Bonzour bann kamarad lapres, bonzour bann internot ki pe swiv nou. Donk, konferans de pres ebdomader de Linion Pep Morisien. Azordi, mo ena avek mwa Nazlin Jamir, Asha Ganesh e José Moir. Bann tematik ki nou pou koze, se donk enn, se eta de drwa. Pe koz osi lor food crisis, ki li dan Moris ou ayer, ki pou aborde par Nazlin e Asha. E ki nou propoze ki tou dimoun bizin fer, ki bann parti politik bizin fer osi, parski ena boukou zanfan ki pa pe gagn manze. E José Moir pou pran le size par rapor a seki nou fek tande, Agence Française de Développement, dan Rodrig, ki pe retir li pou serten finansman. Donk, an premie, la, inn gagn de zour, yer, nou tann seki pe pase dan SBM, State Bank of Mauritius Holding. So chairman Sattar Hajee Abdoula, ki chairman SBM Holding. Bann problem ki bann ti aksioner pe evoke par rapor a sa 13 miliar, 13 miliar ki'nn disparet par rapor a bann loan ki sipozeman inn fer e ki pa'nn pran prekosion. Nou pe koz enn bank deta, nou pa pe koz enn labank prive, nou pa pe koz enn konpagni par la. Nou pe koz State Bank of Mauritius. E ki, kouma dabitid, pa ariv nanye. Pena lanket, Banque de Maurice trouve, dimwin li pa kominike ki inportan fer enn lanket. Pa bizin. Pitay nek disparet koumsa mem. Anfin, kouma dabitid. Kouma dabitid. Me bon, li kanmem inkietan. Li kanmem tre inkietan seki pe pase. Nou trouv osi resaman ki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn fer so diferan kongre, li poz kestion, nespa? Poz kestion dan kongre. Donk, me osi konsernan zestion Mauritius Telecom par Sherry Singh, ena enn konpagni internasional investigation forensic ki pou vinn evalie, pou vinn ankete ki'nn arive depi ki Sherry Singh inn pran so pos dan Mauritius Telecom depi 2015, pe vinn fer tou bann lanket lor bann kontra, et cetera. Be, par la mem okazion, kan sa bann Amerikin la pe vini, ti pou bon. Ti pou bon ki SBM, tou bann aksioner, be, li pran mem konpagni pou vinn fer enn odit, non? Parski la, nou pe koz State Bank of Mauritius, kot boukou Morisien pe plas zot kas, kot bann aksioner pe met kas. Pena retour, kouma dabitid. Donk, nou lapel, se ki misie Sattar Hajee Abdoula, ek so board, board ki nome par nou Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, be, li fer apel a mem konpagni, ki pe, zot pe vini amenn enn transpor an mwins pou peye, non? Ok, pey zot enn ti bitay anplis, pou kone ki pe pase, ki manier. Parski zot pa trouv inportan odit 13 miliar roupi nou pe koze la, hein? 13 miliar roupi, 13 miliar roupi, sa mem montan ki pe pran prete pou al fer metro ziska Côte d'Or dan Cannes. Ok? Bizin kone ki'nn arive. Donk, nou pe koz lanket. Lanket. Lanket lapolis. ICAC osi fer lanket. Anfin, dimwin, sipoze fer lanket. Donk, mo ti pe koz lor lanket. Be, zisteman, demin, samdi, Rama Valayden pou apele o kazern, 9h30, parski lapolis pe fer lanket lor manifestasion ki Rama e dot ti partisipe pou Lapalestinn. Donk, lapolis pe fer lanket pou kone si Rama ti fer manifestasion ilegal ou pa. Me lapolis, misie komiser de polis, zot bizin fer osi lanket, fer dimoun kone ki'nn arive lor mert Kistnen, nespa? E Mooniaruth osi. Zot pe fer lanket lor la. Tousa, kouma dabitid, pe get ek de lizie. Ena enn zoli foto deryer mwa la. Kot get ek de lizie. Lor zafer Sawmynaden, so constituency clerk, 14 000, 15 000 roupi, enn travay, enn manier koze, José, dan de zour pa fini bate sa lanket la. Pe get de lizie ankor. Misie Dip, ki ou dir? Ou pa fer kata-kata ou? E mo krwar kata-kata inn arete, inn zis kata. Parski lanket pa pe fer ankor. Dimoun bizin kone, Morisien bizin kone ki pe pase. Pou fer konfians, eski sa pei la li ankor enn leta de drwa ou pa? Antouka, o nivo Linion Pep Morisien, nou ase trakase manier ki bann lanket pa pe fer, ek fos lanket pe fer, be sa, li poz enn problem. Li poz enn vre problem. Donk, bann kloun dan MSM so kongre, kot misie Premie Minis li poz kestion ek kestion siplemanter aster, be ti pou bon ki misie Premie Minis pa vinn kouma Jack Nat, li vinn explike ek so bann Chatwa ki pou bien kontan. Me kot li gagn kas pou aste so later Angus Road. Parski de lot kote, ICAC pa pe fer lanket. Li inn anpann. Si pa ti ena ICAC zordi, sertennman nou ti pou ekonomiz enn pake milion sak lane par rapor a seki li fer. Ki mo ve dir sa, se ki nou nepli dan enn leta de drwa, finalman. Nou nepli kapav fer konfians nou bann institision ki disfonksione tou sinpleman. E kouma zot oule ki Morisien fer konfians bann institision ki sipoze fer lanket pou rasir lapopilasion? Li pe vinn enn vre problem. E fode pa sa kontigne koumsa. De lot kote, tou dimoun inn tann zistwar Angus Road, pa pou bizin repet sa 10 fwa, me komie dimoun, komie Morisien konvinki par Premie Minis so version? La nou pe trouv, mo pe koz so version lor zafer Angus Road. Parski toukou nou trouve ki li ti enn version, me finalman pe demanti avek bann prev. Donk, ena enn vre problem. Ti pou bon ki Premie Minis, mo redir li, li vinn explike dan so prosin kongre, pou ki deza so bann dimoun mem krwar li. Me, bon. Lor zafer kof-por, donk, lanket pe reouver, si mo konpran bien la, hein? Ok? Case refer. Case refer. Rekomanse. Rekomanse. Anfin, ki mo pou dir zot, se kisannla paret plis koupab ant zafer kof-por ek zafer Angus Road? Poz zis lakestion, kisannla ki paret plis koupab dan sa de la? Mo pa dir ena inosan. Me bon, lakour fini ekoute, aster li pou reekoute. Me lor Angus Road, ankor enn fwa, silans radio, kom dabitid. Donk, Nazlin Jamir pou koz lor bann zanfan ki pena manze. Efektivman, sa fer plizier semenn ki Linion Pep Morisien, dan so sant ki fek ouver 50 ri Sin-Deni Port-Louis, pe donn manze bann zanfan tou le samdi matin. Nazlin e Asha, ikonpri Raouf Kodabakes e dot kamarad ki pe donn koudme pou organiz sa bann seans de repa la. Nazlin, à toi. Wi, bonzour. Bonzour internaut, bann internaut, bonzour le zournalis. Bon, li inpansab ki dan nou ti zil paradiziak, ena bann zanfan ki pe dormi vant vid. Ena zanfan ki pe al lekol lestoma vid. Ena zanfan pe viv dan linsertitid ki si zot pou gagn manze leswar ouswa non. Si zot papa ouswa zot mama pou resi trase enn ti manze pou amene pou zot, pa kone. Dan nou ti lil, nou pe viv sa, enn realite. Lor la, nou pe fer tann soz, lanket lor lanket, me lor la pena lanket. Seki nou pe fer o LPM, nou, nou pran inisiativ pou fer enn ti repa so tou le semenn pou sa bann zanfan dan lekartie kot nou ete. E li sagrinan kan ou trouv sa bann zanfan la vini ek zot paran, ek zot ser, zot frer. Zot asize, zot trap nou lame, zot koze. e zot partaz sa repa la, li fer so o ker. Nou pena prezize, pa bizin fer prezize avek sa bann zanfan la, parski ena ladan ki zot paran inn perdi travay pandan konfinnman e ki ziska zordi pa ankor trouv lemwayin pou kapav nouri zot zanfan korekteman. Nou pe fer apel o gouvernman. Setadir, nou deza, komie fwa nou'nn fer apel, komie fwa Misie José ki la, inn fer apel ki nou bizin koumans distribie manze dan lekol. Sinon, okenn dipin, inpe dile, fromaz, fri sek, kouma nou ti pe gagne lontan, nou bizin retourn alaryer. Me pena swa. Nou pe demann PM aret so pelerinaz ki li pe fer dan sosiokiltirel, koumans gouvern sa pei la, koumans pran kont sa bann zanfan la, koumans tann dimoun ki pe met program divan li, ki li kopie inpe sa bann program la, ki li vini avek bann program pou stabiliz malnitrision, program pou asouvir lafin bann zanfan, par distribie manze dan lekol. Li pa lamer a bwar. E sirtou, Misie le Premie Minis, koumans fer bann program pou ena enn sekirite alimanter ki nou pa pe tann ditou, ki nou kone lafaminn partou, sanzman klimatik partou dan lemond, ki to ou tar nou pou fini par, nou osi, gagn sa lefe la. Sesi di, mo pas laparol a Donk, Asha pou prosenn intervenan. Efektivman, me Naznine, mo pa krwar ki Misie Premie Minis pou ekout nou ladan. Donk, li bien kontan depans par milion dan bann kongre, ek so bann clown. Asha, Asha. Yes. Morisien, Morisienn, tou bann gran personn, lezenn e lezanfan, mo salie zot o non di LPM, bien sir, le zournalis, lezinternot, e ensi ke nou manm di LPM, mes salutations. Et pour commencer, laissez-moi vous dire ki se dernie tan, kouma tou finn remarke, kongre lor kongre, papa. Nor, sid, les, lwes, kat kwin di lil, kongre. E pa selman le Parti Soley, ensi tout le bann parti, swadizan zot for, kongre lor kongre. E kan nou dir kongre, nou dir depans, nou dir briani, sertenn parti, nou dir rom. Se sa ki pe ale. E sa bann larzan la kot pe sorti? Bien sir, larzan kontribiab. Larzan di pep. O e for, mo dir li, larzan di pep. Mo dir eleksion deryer laport la demin. Ki pou fer? Zis pou konbat bann parti ki pe leve, bann parti ki pe anvi fer zot lavwa antann, pou touf sa bann lavwa la, anou fer kongre partou. Ki li pa fiab ditou, ki li pa dan lintere okenn Morisien, Morisienn, Rodrige, Rodrigez, Agaleen, Agaleenn, li pa dan okenn lintere pou lemoman. Seki li bizin pran kont pou lemoman avek so radar ki pe survey partou, mo pe panse ki so radar li bizin get enn tipe, kouma mo kamarad Naznine inn dir, nou ena konsta nou'nn fer kat kwin lil nou osi parey, nou ena bann zanfan ki pe dormi vant vid. Nou ena bann paran ki pe plere lematin, kouma nou dir, ena paran, nou dir li an term kreol, pe plor disan, pou kapav donn sa bann zanfan la manze. Pe dir nou, fer zanfan, fer zanfan. Mo re-repet lamem soz ki mo deza repete dan nou konferans de pres avan. Li bon. Li bon parski nou enn pep vieyisan a Moris. Be wi, ser zami, be zanfan la ki pou manze? Pena, pena, pa pe kapav fourni sa bann manze la. E pe koz bann zenn. Bann zenn, laplipar bann zenn ki nou fer remarke, Se son bann zenn ki pe leve, ki tom dan sa sintetik la, chers amis. Personn pa pou kapav deny sa. Mwa enn kikenn lor terin, mwa enn kikenn dan lesosial, nou join politics, personn pa pou kapav demanti ki laplipar nou bann zenn dan ladrog. E fourniser ladrog, radar pa trouve sa, hein? Eski pa trouve fourniser ladrog? Pe aret de gos a drwat, enn kote, nou dir enn avoka swadizan, nou pa kone, les leziz fer so travay. De lot kote, nou trouv kat kwin lil pe fer arestasion ladrog partou kote. Me la, kot sorti sa? Nou gran kestion se fourniser se ki? Radar pa pe kapav konstate? Non, ena radar, sniffing gate, pa pe kapav ena enn konsta? Bizin ena nou kestion, se la. E nou pa pou aret la, nou pou lev nou lavwa, nou pou parl de sa bien, bien for. Bizin arete avek sa sistem la. Nou bann zanfan ki dan bann standard, nou dir, zot enn tipe, kote ledikasion, zot enn nivo inpe ba, nou pe demann bann remedial class enn tipe partou. Li bon, nou pe koz kreol. Li osi bon, nou pe koz angle, nou pe koz franse, me li osi bon kan nou bann zenn, nou bann zanfan ki pe leve, zot pou ena bann bon sertifika de demin. Nou pa kapav get figir sa. Ki tel parti zanfan, zot pe gagn bonn edikasion, pe gagn bon lekol, e enn lezot parti zanfan ki zot pena drwa. Donk, nou kont sa 100%. Mo pa pou koz boukou, mo pou redir ankor, nou ena l'Ombudsperson for Children ki li dan so lame sa. Nou pa dir li koumsa li bizin donn lord, me li fer travay ki li bizin fer. Wi, e atraver bann let ki LPM inn deza fini anvwaye, nou pe atann touzour so repons, ki li donn nou enn gran koudme pou nou get sa bann zanfan la, ranpli zot lestoma e kote ledikasion e sirtou bann ka ki pe ena. Fek la nou tande ki dan bann shelters, finn ena ankor de zanfan ki finn sove, finn ale. Kot sa bann ka la inn arive, nou bizin kone parski Morisien, Morisienn, nou ena drwa a linformasion, bonn informasion. E kouma nou bann kamarad inn dir, nou, LPM, nou finn fini pran linisiativ e nou pe kontigne, nou pou kontigne ziska ki nou la, ziska ki nou existe. Tou le samdi a 10 er, nou pe fer bann repa so e repa nourisan osi, akonpagne avek frwi, delo, biensir, enn repa ki pou ranpli lestoma bann zanfan. E nou pou pran linisiativ dan le zour a venir, si posib, nou pe demann ed, kikenn ki kapav ed nou, sirtou bann parti politik ki pe depans larzan dan vid, ed nou pou nou kapav ed sa bann zanfan la, pou ki nou kapav donn sa bann zanfan la enn repa avan ki zot al lekol. E mo remersie zot, mersi. A tre biento. Mersi, Asha. Donk, bann parti politik pa pou ed nou. Me par kont, kitfwa, ti pou bon, hein, ti pou bon ki bann parti politik fer kouma Linion Pep Morisien pe fer dan Port Louis, dan nimero 2, pre kot Tranquebar. Lexanp, par azar, MMM, dan so fief nimero 19, li kapav donn inpe manze bann zanfan dan Camp Levier, dan lezot landrwa, tou le samdi gramatin, kouma LPM pe fer. Idem pou MSM, pa kapav kont lor zot. Idem pou lezot parti, ki li Travayis, PMSD, be, zot abitie gagn ta kas, mem ta milion, non? Eh wi. Hein? Donk la, bann zanfan la kapav, efektivman, vant plin, parski se bann zanfan ki pou diriz pei dan lezane a venir, ki pou grandi. E si de le depar, ena enn malnitrision infantil, be, kouma zot pou grandi? Wi, to ti pe dir osi, radar, pa vinn kouma Jack la, so radar Kay Lous, pa kas to latet, so radar Kay Lous net, li get de kote, parey kouma so lapolis. José Moore. Mersi, Dave. Bonzour, lezami zournalis, Morisienn, Morisien. Nou pei pe al drwat o mir. Pandan ki le gouvernman ek bann parti tradisionel pe teste zot lafors, ladegradasion, ladezorganizasion ekonomik, intelektiel ek moral pe akselere dan lepei. Pou rapel, lemwa dernie, pa osi lontan ki sa, lemwa dernie, le 28 zilye, lazans de notasion Moody's ti downgrade lanot de Maurice, pasan de Baa2 a Baa3. Savedir nou ti ariv dernie ran dan kategori investisman. Dernie ran, savedir zis lot kou downgrade la, nou tom dan junk. E ki ti motiv, li bon mo rapel osi, ki ti motiv sa lazans de notasion la pou downgrade Maurice? Premierman, sete lafeblisman de la kalite e lefikasite de zinstitision. Seki to fek bros enn tablo la, Dave. Right? Afeblisman de la kalite e de lefikasite de nos institutions, e osi lelaborasion de politik. Savedir, pena, an term politik, ki politik ki pe amenn delavan, ki pe elabore, ki pe met delavan, met an pratik pou kapav soutenir lapopilasion, soutenir le devlopman ekonomik, pena. E Moody's ti dir ki sa de fakter la, li pe afekte larezilians ekonomik de Maurice, premierman, sa rezilians ki nou tou kontan koze la, bann ekonomis sirtou, e osi nou kapasite pou absorb bann sok ekonomik fitir. Nou kapasite pou absorb sa bann sok la. Ki sa bann sok ekonomik la ete zordi? Premierman, li sanzman klimatik. Mo panse tout lapopilasion trouve ki pe pase o Pakistan, an Chine, an Erop, Ozetazini, an Afrik. Sanzman klimatik ki fer ki zordi, olie ki nou pe fer kongre, nou pe fer teste nou lafors, nou bizin pe kapav trouv lemwayin pou trouv bann nouvo sours d'aprovizionnman, pou ki nou asir nou sekirite e nou souverennte alimanter. Lager an Erop, nou fini pas 6 mwa ki lager pe deroule an Ikrenn, e pa trouv okenn indikasion ki sa pou arete, okontrer. Bann tansion ki pe build up an Azi, Taiwan. Pa pli tar ki se matin, mo trouv enn tycoon taiwane dir li pou finans enn larme de 3 milion Taiwane, si zame Lasinn anvayir Taiwan. Tousala pe deroule, tou sa se bann sok ekonomik ki la devan nou. Kan Moody's ti downgrade nou an zilye, li ti pe dir bann sok ekonomik fitir, fitir la, li finn ariv zordi la, omwa dout. Nou kapasite pou absorb sa bann sok la, preske zero. Lasemenn dernier, leprezidan franse finn tir lasonet dalarm dan so Konsey de Minis, li finn koumans prepar lopinion piblik a sa bann sok ki pe vini la, e li finn dir enn parol, mo sit li, li dir koumsa, "Nous vivons", an Erop la, hein, an Frans, "nous vivons la fin de l'abondance." Li pe prepar lopinion piblik de Franse, li pe prepar so pei, li pe prepar so bann minis pou lafin de labondans. Parski liver pe rantre e ena enn kriz de lenerzi laba, sirtou par rapor o gaz ek elektrisite. E li dir koumsa ki fas a sa bann defi la, fas a bann sok la, zot oblize fer bann swa kler ek bann swa for, e li apel lepep franse a la sobriété énergétique, savedir aret gaspiy kouran, diminie aircon, diminie sofaz, et cetera, et cetera. E pou nou, Linion Pep Morisien, sa fer okenn dout ki le retrait de l'Agence française de développement dan sa proze d'agrandisman de laeropor Plaine Corail, li dekoul de sa desizion di prezidan franse pou, kouma dir, retourn a la sobriété. Sa se enn. Deziem, li dekoul osi de sa downgrade ki Moody's inn mete an Zilye. Parski pou bannla, pou l'Agence Française de Développement, pou Lafrans, li kler ki Moris napena kapasite pou pey sa finansman de 4 miliar de roupi pou agrandir lapis a Rodrig. E mo rapel zot ki Agalega, so lapis, li 3 kilomet, li'nn kout 8.8 miliar roupi. La pe rod 4 miliar roupi pou enn lapis 2.1 kilomet. Pa pe gagne, e le Premie Minis inn dir, etandone ki Lazans Fransez inn retir li ladan, pa pou finanse, pa pou finanse parski bien kone ki Moris pa pou kapav peye, pena kapasite pou peye, donk la li pe al rod loan ankor. 4 miliar roupi loan, pe al rode la pou al finans sa extansion lapis. E nou tou kone ki sa extansion lapis la, se enn vie proze ki dat de dizenn dane, lor Rodrig. Parey kouma zot problem delo ki dat de deseni, mem sitiasion, mem zafer ki pe arive. E lapis, lagrandisman lapis la, li ti enn proze kapital pou le devlopman touristik e ekonomik de lil. E la nou gagn enn linstitision kom Lazans Fransez de Devlopman ki retir li dan enn proze parey. E ankor enn fwa, lepep, nou'nn res sir nou fin. Pou ki rezon? Le Premie Minis pa'nn dir, li zis dir li desi, me li pa dir kifer le Franse finn retir zot dan sa proze la. Nou, o LPM, nou pa krwar ki Lazans Fransez de Devlopman se enn ti institision dan kwin lari. Zordi li dir, "Pa ena traka, mo pou finans twa," e demin li dir twa, "Non, mo pe retir mwa dan proze la." Li pa mars koumsa sa. Bizin ena bann rezon valab, e nou, nou panse ki larezon prinsipal, ena de nivo. Premierman, se ki Lafrans limem, li pe apel lepep a la sobriete, donk Leta limem, li bizin osi pratik sa sobriete la. E dezieman, sa downgrade de Moody's la fer ki Moris, so kapasite pou repey so bann det, rezilians, so rezilians ekonomik, toulede afekte. E pa pe trouv nanye vini, pa pe trouv nanye vinn delavan. Dayer, nou trouv, David mansionn sa avek la State Bank of Mauritius, 13 miliar roupi zot inn pret bann dimoun, bann etranze, ki pa pou regagne loan la. E la pe al rod 4 miliar roupi prete pou fer enn lapis daterisaz. Donk, gouverne se prevwar, nou tou konn sa, me ki le gouvernman pe prevwar fas a sa bann sok ki devan nou la, ki la prezan, napa bliye, liver pe termine, disi kelke mwa, sa sesres ki nou trouve an Sinn ki'nn afekte tou rekolt la, nou pou gagn lamem sitiasion isi la. Ki le gouvernman inn prevwar? Zero. Pa tann koze la. Kan lasesres la pou tape, kan pa pou ena delo dan robine, kan nou bann rezervwar pou inn sek, zot pou vinn lor MBC, zot dir ou koumsa sanzman klimatik sa. Pa kapav fer nanye. Me zot, zot pisinn pou ranpli ar delo. Ki le gouvernman pe fer pou asir nou sekirite, nou souverennte alimanter? Zero. Nou fek trouve la enn lexanp konkre, la STC, pou gagn enn stok delwil, li pa'nn resi fer sa komann la kouma bizin, li'nn al swazir bann fourniser ki li'nn trouve napa bon, li ti pe dir nou delwil la lor bato, apre lerla li dir ou li cancel komann la, nou nepli kone si pa ti komande, pa ti komande, ki'nn arive, ki pa'nn arive, pa kone. Si enn stok delwil nou pa kapav aste, STC, hein? Koumanier STC pou zer laprovizionnman de nouritir pou lepei, nou poz nou boukou kestion lor la. Gouverne se prevwar, ki le gouvernman inn prevwar par rapor a provizionnman gaz, lesans, pa tann nanye. zot pou atann kan peniri la arive, lerla zot pou galoup agos, adrwat, pou al tap laport, pou dir, "Donn mwa inpe lesans ar twa, donn mwa enn de galon lesans ar twa, donn mwa enn de bonbonn gaz ar twa." Koumsa ki pou zer sa pei la, la. Alor, Morisienn, Morisien, zot bizin konpran kot nou'nn arive. Nou pa pe fer konferans de pres parski nou pena nanye pou fer. Nou pe fer konferans de pres pou amenn ou linformasion. Nou pe fer konferans de pres pou fer ou konpran dan ki sitiasion nou ete. Nou pe fer konferans de pres pou ki ou, de ou kote, ou asim ou responsabilite. Peniri manze pe vini. Peniri lesans, gaz pe vini. Se pa farfeli, se pa science fiction ki pe rakont zot la. Li dan lemond, li pe arive. Trwa kar rekolt o Pakistan finn lave, inn ale. Tou bann inportater la, la kot zot pou al rod, zot tou kontan, zot diri basmati sorti Pakistan, kot pou al tire la? Pran zot prekosion, asim zot responsabilite, napa krwar ki gouvernman li pou kapav vini, li vinn rakont ou zistwar, sak kou li vinn dir ou tou korek. Kan Moody's ti downgrade lepei, mo fer zot rapel, li ti vini, ti enn kominike, li dir non, an term dinvestisman, Moris premie an Afrik. Sa kalite gouvernman la ki nou ena la. Laverite, zot pa aksepte. Laverite, kan dir zot, zot pou aret ou. Zot pou ferm ou. Demin, mo konfrer Valayden, mo bizin al avek li Central CID. Laverite, zot pa kontan tande. Me nou bizin dir li, nou pou kontign dir li, Linion Pep Morisien, li touzour avek lepep, pou lepep, nou bizin fer nou travay, nou bizin kontign nou travay. Le gouvernman, li'nn swazir li, olie li fer so travay, asim so responsabilite, li'nn swazir pou fer so kanpagn elektoral 2 an avan eleksion. Li an kanpagn elektoral, zot fer seki zot anvi, zot apel sa kouma zot anvi. Pou mwa, le gouvernman est en campagne électorale. Pou nou res dan le tem de kanpagn elektoral e pou mo termine, Linion Pep Morisien pe invit tou bann dimoun ki interese pou enn formasion, bann kandida potansiel pou lezeleksion minisipal. Ki ou manm Linion Pep Morisien oubien ou pa manm Linion Pep Morisien, pou nou sa pa fer okenn diferans. Formasion la nou pou donn ou. Nou pa pou dir ou sinpleman kouma enn minisipalite fonksione. Nou pou montre ou kouma legalman bann pouvwar ki ou ena la mintnan la sou lalwa, kouma ou kapav sanz sa sistem, lafason ki pe zer bann minisipalite. Dayer, kan nou ti prezant Freedom of Information Act, enn semenn, de semenn de sela, nou ti fini dir tou kolektivite lokal ki existe dan Moris zordi, zot kapav fer sa Freedom of Information la vinn enn lalwa. Nou ti invit tou kolektivite lokal, me malerezman, etan done ki tou sa bann kolektivite lokal la zere par le gouvernman, pena enn ki'nn pran kontak avek nou. Se pa interese amenn transparans. Non. Pena enn ki'nn pran kontak avek nou. Donk, li kler ki pou ki Freedom of Information vinn enn realite dan bann minisipalite e dan bann district council, fode ki Linion Pep Morisien o pouvwar dan sa bann minisipalite la, o pouvwar dan sa bann district council la, pou ki sa Freedom of Information la, li vinn enn realite. Donk, tou bann kandida potansiel ki interese, zot invite dimans le 25 septanm, de 10h30 a midi 30 pou enn premie sesion. Dimans le 25 septanm, 10h30 a midi 30, dan nou sant Kartie Zeneral Linion Pep Morisien, 50 rue Saint-Denis, Port-Louis. E pou zot lanrezistreman, zot fer li lor lpm@citizen.mu. lpm@citizen.mu. Donn nimero telefonn osi, evantielman. Le trwa. Enn sel ladan. Enn sel nimero telefonn, si zot oule plis linformasion, 55 16 70 21. Se enn formasion ki ouver a tou dimoun. Tou seki interese et kandida, ki li dan minisipalite oubien dan district council, e li gratwi. Tou sinpleman, zot bizin vini avek zot bonn volonte, zot vini avek zot konviksion ek zot vini avek zot lamour pou lepei, se tou seki nou bizin. Mersi pou zot latansion, se ma kontribision pou azordi. Mersi, José. Donk, efektivman, sa bann formasion ki Linion Pep Morisien pe demare, li extrememan inportan pou ninport ki anvi partisip antan ki kandida demin dan eleksion minisipal kan li a vini, me osi pou ninport ki sannla ki interese avek bann local government, local authorities, bizin konn so kote legal, bizin konn ki manier li fonksione, ki manier bann sant de vot ete, et cetera, et cetera. Donk, efektivman, José, Ramavaladen e dot kamarad, Barbier ki, hein? Steven. Steven Saubois. Donk, dan le kote José limem, li ti ansien lemer Curepipe. Barbier, ansien Lord Mayor. Kouma ti zenn. Kwa? Kouma ti zenn. Kan to ti zenn, wi. Lepok tou so seve ti nwar. Donk, e dot kamarad ki'nn partisipe, kom Mireilla Chauvin, ki ti osi mer, ansien mer Beau Bassin Rose Hill, donk pou fer sa bann formasion la. E nou invit zot tou, zot kapav osi anrezistre zot lor sit Linion Pep Morisien, www.linionpepmorisien.com. Ena enn bouton Join Us e zot kapav anrezistre zot tre fasilman. José, to'nn koz osi lor sound system, lor lekonomi, lor det, lor linvestisman, downgrade Moody's. Be antretan, la, gramatin, mo pe lir dan lagazet, enn investiser, enn benefisier de MIC, Mauritius Investment Corporation, kot larzan piblik, Banque de Maurice, rapel li, li met 80 miliar dan MIC pou soutenir bann lantrepriz. Donk, soutenir lantrepriz, sa ve pa dir pran kas pou pey det. Pran kas larzan piblik pou investi, pou devlop nouvo sekter, pou kree lanplwa. Se koumsa ki nou, o nivo Linion Pep Morisien, nou trouv lesoz. Servi larzan piblik pou pey det pou bann lantrepriz, mo krwar ena enn problem. Parski tou sinpleman, nou pa bliye, se enn loan ki'nn gagne de 1 %. Kan bann labank, kan enn konpagni li pran enn loan ek labank, li pe pey, sipa 8, 12 % lintere, li ena loan. Sa kout la, li pran kas ek MIC lor 1 %, be, korek sa. Li ranbours lot loan, pey det. Pa pe devlop nanye. La, ena enn problem. Ena enn, sa bann benefisier la, par miliar, plizier miliar, inn vann inpe later ek gouvernman. Ki gouvernman aster la pe rod revande. Li inn pran kas la, inn al investi dan enn lot pei an Afrik, par miliar, larzan piblik morisien, ki pa pe kree nanye dan lekonomi morisienn. Be ena enn problem. Morisien isi bizin kas so somey, fer konpran ki pe arive. Mo redir li, pran larzan piblik morisien, donn enn lantrepriz an loan, 1 % lintere. Lantrepriz, li ranbours so det parski so lintere ti pli elve. Li pran kas ki reste, li al investi andeor Moris. Premie Minis kouma enn pike, li al fer, li al koup riban Kanal Afrik. Me kot nou pe ale? Kan de lot kote nou pe pran loan pou met metro ziska dan Cannes, kan nou pe pran loan e pa pe gagn kas, sa kout la, AFD pe retir loan 4 miliar pou devlop lapis aterisaz a Rodrig. Non, ena enn vre problem. Nou sistem, nou model ekonomik, nou'nn dir sa plizier fwa, José, li bizin evolie. Li bizin sorti depi sa model kot bann benefisier, li toultan bann shareholders inikman. Nou bizin bouz ver enn model de stakeholder economic model, kot tou dimoun, tou parti prenant benefisie. Me sou sa gouvernman la, nanye pa pou arive. Ena enn lot pwin ki mo anvi razoute konsernan State Bank. Donk, Linion Pep Morisien inn desid met bann avoka a dispozision de bann peti aksioner de la State Bank of Mauritius, si zot bizin kit soutien legal, pou kone inpe plis, pou al fouinn inpe plis dan zistwar SBM, ki'nn arive isi, ki'nn arive dan Kenya, kot sa 13 miliar la inn pase, kisannla ki'nn donn fe ver, kisannla ki'nn sign bann dokiman, li inportan kone, parski ankor enn fwa, nou pe koz larzan piblik. Donk, enn dernie pwin pou termine, bann kamarad. E José Moir pou responsab lekip avoka pou ed bann peti aksioner de State Bank. Donk, enn dernie pwin, il y a 2 mois de cela, Linion Pep Morisien ti avoy enn let Commonwealth Secretariat konsernan eleksion. Donk, mo lir zot enn fraz, se enn request to the chair of Commonwealth Observer Group to undertake a pre-election assessment mission in Mauritius in order to assess whether elections are conducted in accordance with international norms and principles of democratic elections to which Mauritius has committed itself. Donk, se seki nou ti avoye. E donk, resaman, Commonwealth Secretariat inn reponn LPM. Donk, nou dosie aktielman, li avek komite ki okip eleksion dan Commonwealth. Nou pou tenir zot informe. Donk, an gro, seki nou dir, nou dir Commonwealth avoy enn lekip dan Moris pou vinn fer sa assessment la. Ok? Parski nou sign bann konvansion. Moris inn sign bann konvansion. Donk, vwala, se tou pou azordi, bann kamarad. Si nou ena kik kestion, nou ekout zot avek plezir, nou reponn zot. Nou koz lor Commonwealth Secretariat, me kel est la repons de pozision par rapor a seki nou demann? Donk, nou avoy sa so departman kominikasion. Kominikasion inn reponn nou. La, li inn al dan departman ki okip eleksion. Ok? Donk, enn lot departman ki okip eleksion, la, se bann la ki pou etidie, li la nou pou diskit avek zot. Zot kapav dir wi, zot trouve ki ena de problem, zot kapav dir zot pa kone, me ti pou bon zot vinn gete. Donk, se pou fer enn analiz, et cetera. E an fonksion, nou pou tenir lapres okouran. Se bon? Tre bien. Mersi, bann kamarad.